Mālō e laumālie houʻeiki mo e lelei ʻa e Tonga kotoa pē, fiefia ke talitali lelei kimoutolu ki hoʻomou ʻū ongoongo mei he Letiō kae ʻumaʻā foki e Televīsone Tonga ki he houa ni. Vakai ko ē ki he ʻuluʻi ongoongo. Tāpuni e Fale Alea ʻa Tonga he ʻaho 8 ko ē ʻo Tīsema, ʻa ia ko e ʻaho Tuʻapulelulu ʻo e uike kahaʻu. Toe tangi ʻa e niʻihi mei he ngaahi kautaha langa fekauʻaki mo e tuʻunga ʻoku ʻi ai e langa, mo e fiemaʻu ke fakapaʻanga ko ia ʻe he puleʻanga ke toe lahi ange. Pea ʻikai poupouʻi ʻe he ngaahi fonua tuʻumālie ange ʻa e taumuʻa ʻa e ngaahi fonua iiki ke langalanga hake, kau ai ʻa Tonga ni ke taʻotaʻofi ko ia ʻa e ngaahi ngāue ʻoku fai ʻo uesia ai ʻa e tuʻunga ʻo e ʻātakai, pehē foki ki he feliuliuaki ʻo e ʻea. Toe ʻi ai mo e ʻū ongoongo kehe pē ʻanai ange, ko e vakai leva eni ki he fakaikiiki. ʻE tāpuni e toʻu Fale Alea 2022 he ʻaho 8 ko ē ʻo Tīsema, ʻa ia ko e ʻaho Tuʻapulelulu ia ʻo e uike kahaʻu. Ko e meʻa hikisia e Fale Alea Nōpele Fakafanua lolotonga e femeʻaʻaki e Fale Alea ʻa Tonga ʻi he pongipongi ʻo e ʻaho ni. Ne hoko atu e femeʻaʻaki e Fale Alea he pongipongi ʻo e ʻaho ni ki he ongo ʻAsenita ko e Tohi Tangi, pehē ki he lipooti fakataʻu mei he Potungāue Ngoue. Naʻe tuku hifo ʻa e kaveinga ni ke femeʻaʻaki ki ai e houʻeiki mēmipa ʻi he kōmiti kakato. Kae kehe, ko e toʻu Fale Alea 2022 naʻe hūfia ʻi Sānuali ʻo e taʻu ni ʻe Heʻene ʻAfio Kingi Tupou Ono mei he funga fonua ʻo fakafou eni ʻi he ʻinitaneti. Naʻe femeʻaʻaki e houʻeiki mēmipa ʻo e Fale Alea ʻi he pongipongi ʻo e ʻaho ni ʻo fekauʻaki mo e fiemaʻu ko ē ʻa e ngaahi kautaha langa ʻe niʻihi ke toe fakalahi ange e paʻanga ʻa e puleʻanga ke langa ko ia e ngaahi fale ʻoku lolotonga fai, makatuʻunga ni mei he hikihiki ko ia ʻa e koloa. Ko e tohi tangi eni ki he Fale Alea ʻo Tonga naʻe fakamoʻoni ki ai e ngaahi kautaha langa iiki ʻe 20 tupu mo e kole ke fakalahi e paʻanga ʻoku vaheʻi ki hono langa ko ia e ngaahi fale, hili ange e fakaʻevaha ʻi Sānuali ʻo e taʻu ni koeʻuhi ko e hikihiki ko ia e koloa langa mo e ngaahi makatuʻunga kehe pē. Ko e tohi tangi ko eni mo e kole ke toe fakalahi ange e paʻanga ʻoku vaheʻi ki he polokalama ngāue langa fale, hili e ngaahi maumau naʻe hoko hili e pā e moʻunga afi mo e hake e peau kula ʻi Sānuali ʻo e taʻu ni. Ne meʻa e ʻEiki Nōpele Tuʻivakanō ko e fakaʻamu ke tali e kole mei he ngaahi kautaha langa he ʻoku hikihiki e mahuʻinga ʻo e ngaahi koloa langa. ʻIkai ngata ai, ka ʻoku toe fua pē he ngaahi kautaha ʻa ena naʻa nau fakamoʻoni ki he aleapau ʻa e ngaahi fakamole kehe koeʻuhi ko e fiemaʻu ke lava e ngāue. Kae kehe, naʻe meʻa ʻa e ʻEiki Palēmia Huʻakavameiliku ke tukuange e kaveinga ni ke ngāue ki ai e puleʻanga, he naʻe ʻosi hiki peseti ʻe 9 e mahuʻinga naʻe ʻuluaki fai ki ai e fakamoʻoni aleapau ki he polokalama ngāue langa fale. Naʻa ne fakamahino ki ai e founga ngāue pea ʻoku totonu ke muimui ki ai. Ne toe fakamahino leva ʻe he ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue Fefakatauʻaki mo e Langa Fakalakalaka Fakaʻekonōmika, Toketā Viliami Uasike Lātū, ko e kaveinga ko eni ne ʻosi ʻi ai ʻa hono aleapau pea fakamoʻoni ki ai ʻa e ongo faʻahi, pea ʻoku totonu pē ke toe fakahoko e ngāue ki ai koeʻuhi ko e aleapau mo e ngaahi tuʻutuʻuni ngāue naʻe ʻosi fai ki ai e femahinoʻaki. Naʻe fakamahino ʻe he ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue ki he Ngaahi Ngāue Lalahi pe ko e MOI, Seventini Toumoʻua, ko e ngaahi kautaha pē eni ia ʻoku nau taʻefiemālie, ka ko e peseti ia ʻe 60 e ngaahi kautaha langa ʻa ena naʻa nau aleapau mo e puleʻanga ʻoku kei lele lelei pē ʻa e ngāue. Kae kehe, naʻe tokanga e Fakafofonga Nōpele fika ua ʻa Tongatapu ni, Nōpele Tuʻivakanō, koeʻuhi ko e ngaahi paʻanga tokoni ki he polokalama ngāue langa fale, ʻa ia ʻoku taʻimālie ai ʻa Tonga ni ʻo hangē ko e tokoni ko ē mei he Pangikē ʻa Māmani mo e Pangikē Langa Fakalakalaka ʻa ʻĒsia. Naʻe fakamahino ʻe he puleʻanga ko e ngaahi fale ʻe 286 ʻoku lolotonga ngāue ki ai e puleʻanga ke langa foʻou, ʻa ia naʻe ʻi ai mo e ngaahi fale naʻe maumau lahi mo e maumau iiki, ka naʻe fiemaʻu pē ke monomono pea naʻe ʻosi fai pē e tokoni fakapaʻanga ki ai, ʻa ia naʻe ʻoatu ia ʻi Sune ʻo e taʻu ni he tau fakapaʻanga kuo ʻosi. Naʻe toe fakamahino mei he puleʻanga ko e paʻanga pē 28 miliona ki he langa fale ʻataʻatā pē ʻi he lolotonga ni. Ka ko e paʻanga ia ʻe 48 miliona naʻe ʻi ai e tokanga ki ai ʻa e Fale Alea, ko e paʻanga ia ke kau ki ai e langa fale pehē ki he langa e fuosoa ʻo e ngaahi ngāue lalahi ʻa e puleʻanga. Kae kehe, ne hiki atu ʻa e ongoongo ni ʻoku kei fakahoko pē e femeʻaʻaki ʻa e Fale Alea ʻi he kaveinga ni. Maʻá e ongoongo ʻa e Letiō mo e Televīsone Tonga, ko au Vahefonua Tupola. Naʻe ʻikai ke tau ʻa e ngaahi teke ko ia mei he ngaahi fonua iiki mo kei langalanga hake Pasifiki, kau ai ʻa Tonga ni, ne fai e konifelenisi fakamāmani lahi fekauʻaki mo e feliuliuaki ʻo e ʻea pe ko e ʻiloa ko e COP27. ʻOku makatuʻunga eni mei he kei mahuʻingaʻia ange e ngaahi fonua tuʻumālie ia ʻo māmani ʻi he ngaahi langa fakalakalaka mo e tuʻunga fakaʻekonōmika. Ko e konga e meʻa ʻa e ʻEiki Palēmia Huʻakavameiliku ki he ongoongo ʻa e Letiō mo e Televīsone Tonga, hili ange ʻene meʻa mai hili ʻa e konifelenisi. Liliani Polutele mo e fakaikiiki. ʻI he meʻa ʻa e ʻEiki Palēmia Huʻakavameiliku lolotonga hono fakaʻekeʻeke makehe ia ʻe he ongoongo ʻa e Letiō mo e Televīsone Tonga, naʻe feinga ʻa e ngaahi fonua ʻo e Pasifiki ʻo kau ai ʻa Tonga ni ke ongo honau leʻo pea mahino e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e nofo ki he ngaahi uesia mei he feliuliuaki ʻo e ʻea, ka naʻe ʻikai ke poupouʻi e ngaahi fonua lalahi mo tuʻumālie ange ʻo māmani. Ko e ngaahi fonua ʻeni ʻoku lahi ai ʻenau tutu e lolo mo e ngaahi langa fakalakalaka. Ko e tokanga, ka ʻova e māfana ʻo māmani ʻi he tikilī ʻe 1.5, ʻe faingataʻa ke toe fai ha ngāue ke taʻotaʻofi e palopalema ni, ʻi he mahino ʻe toe lahi ange ʻa e matangi mo mālohi, toe tupu māʻolunga ange ʻa e tahi mo e ngaahi nunuʻa kovi kotoa pē ʻo e feliliuaki ʻo e ʻea. Ki he taumuʻa ko ē 1.5 naʻa mau fakaʻamu naʻe toe kiʻi mālohi ange ʻa e ngaahi fonua. Ka ʻoku tau ʻiloʻi pē foki ʻoku nau fua tautau ʻenau, ʻe tau pehē taʻotaʻofi ʻenau tutu ko eni e lolo, mo ʻenau sio ki heʻenau tupu fakaʻekonōmika, ē? ʻA ia naʻe kiʻi, tau pehē pē naʻe ʻikai ke aʻusia ʻa e taumuʻa ko ē naʻe ke lahi ange pe mālohi ange ʻa e kau mai e ngaahi fonua ko eni ʻoku nau lahi ko ē ʻenau tutu e lolo mo e ʻuala meʻa pehē, ke feingaʻi ko ē ke taʻotaʻofi ko ē he 1.5. ʻOku sai ange ʻetau kalusefai e ngaahi, tau pehē pē, ngaahi tupu fakaʻekonōmika, ko e ʻuhinga ka taʻotaʻofi ʻa e māfana ange ʻa māmani. ʻI heʻetau aʻu ki ha tuʻunga fakatuʻutāmaki pea tau toe feinga ke feingaʻi mai ke fokifoki mai ki he tuʻunga ko ē he taimi ni. Naʻa ne meʻa neongo hono ʻikai tali ʻe he ngaahi fonua ʻo māmani e taumuʻa ko eni, ka ʻoku fakafiefia ʻa e felotoi e fakatahaʻanga ni ke fai hono tokoniʻi e ngaahi fonua ʻoku uesia mei he ngaahi nunuʻa kovi ʻo e feliliuaki ʻo e ʻea. Lolotonga ni he meʻa ʻa e ʻEiki Palēmia, ʻoku ʻi ai e fokotuʻutuʻu e konifelenisi fakamāmani lahi ke foaki ha ngaahi tokoni fakapaʻanga maʻa e ngaahi fonua ʻi he fakatahaʻanga ni ki hono tokangaekina ʻo e feliliuaki ʻo e ʻea. Ko e fakaʻamu ke lava ʻo tuku atu ha ngaahi tokoni ʻi he fakatahoko ʻa e konifelenisi ni ʻi he taʻu hoko, ʻa ia ʻe fakahoko ia ʻe he ngaahi fonua fakatahataha ʻo ʻAlepea. Ka hoko ha fakatokanga peau kula, ko e faleʻi lelei taha mei he Vaʻa Vakai Matangi ʻa Tonga, ʻoku lelei ange ʻa e lele pe fononga lalo ʻi he heka meʻalele. ʻOku makatuʻunga eni mei he lahi ko ē e ngaahi meʻalele te nau ngāueʻaki e ngaahi hala puleʻanga mo e ngaahi hala hola. Ko e fakaʻamu ke fakafaingamālie e ngaahi hala ke ngāueʻaki mei he kakai toulekeleka mo e kakai faingataʻaʻia. Ka ko e fakaikiiki ʻo e talanoa ko ia mo Liliani Polutele. ʻI hono fakaʻekeʻeke ʻe he ongoongo ʻa e Letiō mo e Televīsone Tonga ʻa e talēkita ʻo e Vaʻa Vakai Matangi ʻa Tonga, ʻOfa Faʻanunu, ʻoku mahino mei he ngaahi fakatamaki kuo ʻosi ʻa e femoʻuekina ʻa e ngaahi hala hola ʻi he ngaahi meʻalele, pea iku ke fepakipaki mo tuai ange ai ʻa e fetukutuku ki he ngaahi feituʻu māʻolunga ange. Ko e hili eni hono maʻu ʻe he ongoongo ni ʻa e tokanga mei he niʻihi ʻo e kakai ʻo Pātangata, ʻi he mahino ʻoku nau nofo ʻi he ngaahi ʻēlia tuʻu lavelaveili ʻaupito ki he ngaahi fakatamaki fakanatula. ʻOku makatuʻunga e tokanga ʻa e kakai ʻo Pātangata mei hono maʻu ʻe he peau kula ʻo e ʻaho 15 ʻo Sānuali kinautolu ʻi he loto hala, tupu mei he femoʻuekina ʻo e hala ʻi he ngaahi meʻalele. Ka ko e faleʻi mei he talēkita ʻo e Vaʻa Vakai Matangi ʻa Tonga, ʻOfa Faʻanunu, ngāueʻaki ʻa e fononga lalo kae tukuange ʻa e hala ki hono fetukutuku ai ʻo e kakai faingataʻaʻia mo toulekeleka. Ko e evacuation ni, ʻoku ʻikai ke totonu ke hola ha taha ʻi ha meʻalele. Ko e meimei ko e lao fika ʻuluaki eni ʻa e meʻa ko e evacuation. ʻOku te evacuate on foot, ē? Pe ko e te lue lalo, ē? Pea ko e taha eni e ngaahi ʻuhinga ko ē ʻoku pehē, ʻoku fai e fakahinohino ko ena, fakahinohino ko eni ʻi he fakamāmani lahi. Koeʻuhi he ko e kiʻi meʻalele pē ia ʻe fiha, ʻoku fonu e hala puleʻanga ia pea ʻe kiu ia, ē? Pea ko e ʻuhinga ia. Ka ʻoku, ʻo neongo e ʻoatu e ngaahi fakamatala ko eni ʻoku kei, mahalo ʻoku kei mahino ngataʻa pē ia, ʻoku pehē pē ia, ʻe vave ange pē ʻete ʻalu mei heʻete meʻalele, ē. ʻOku ou tui pē mahalo ʻe ʻosi fakamoʻoni ʻe he tokolahi he taimi ni ʻoku hala e foʻi meʻa ko ia, ē. ʻE vave ange pē ha toe luelue pē ʻa kita ki he foʻi safe, feituʻu, safe zone ʻi heʻete heka heʻete meʻalele, ʻi he kiu ko eni ko ē he hala puleʻanga, ē. Naʻe pehē ʻe Faʻanunu, ʻoku fakaʻamu ke mahino ki he kakai ʻo e fonua ko e fakatokanga peau kula kotoa pē, ʻoku fiemaʻu ke fai leva ʻa e ngaʻunu ʻi loto ʻi he miniti ʻe 15 ki he 20. ʻIkai ngata ai, ka ke fakapapauʻi e feituʻu pau, hao mo malu mei he peau kula, pehē ki he hala hola ofi taha ke fai ai ʻa e hola. Lolotonga ni naʻa ne pehē ʻoku hoko taimi kehekehe e fakatokanga peau kula, ʻo tatau pē ʻi he tuʻuapō mo e ʻaho. Ka ko e tokanga, ka faifai ange ʻoku hoko ha fakatokanga peau kula lolotonga ʻa e taimi ʻaho, ʻOua naʻa toe lele holo e mātuʻa ʻo kumi ʻenau fānau, he toe femoʻuekina ange ai ʻa e hala puleʻanga. ʻOsi ʻi ai e ngaahi fakatokanga kimuʻa atu. Hoko e fakatokanga ia pea toki fepakipaki mai mātuʻa he hala he feinga mai ko ē ki ʻapiako. ʻOku ʻikai ko e founga totonu eni ko ē ke fakahoko ʻaki e ngaahi ngāue ko eni, ē? Ko e ʻapiako kotoa pē ʻi Tonga ni, ʻosi totonu ke ʻi ai ʻene polokalama ʻoku kau ai ʻa e evacuate, ʻa e hola mei he ʻēlia ko ia kapau kuo ʻosi fakapapauʻi he NEMO ia ko e ʻēlia ko ia ʻoku fakatuʻutāmaki, ē? Pea kuo ʻosi fakahinohino he NEMO e ngaahi feituʻu ko eni, fakahinohino mo e kau faiako. Ko e hoko pē ko e meʻa ko eni, ko e ʻotomētiki pē ko e faiako ʻoku hoko ko e mātuʻa ʻe ko e fānau, ē? Hono ʻave kinautolu ki he feituʻu ko ē kuo ʻosi fai ki ai. Pea heʻikai ke nau heka meʻalele kinautolu. Ko e ngaahi ako ko ē naʻe fakahoko ko ē ki ai, ki he ngaahi ʻapi lautohi mo e ngaahi ʻapiako. Fakahinohino e ngaahi hala hola, naʻe taimiʻi pe te nau aʻu ki fē ia ʻi he miniti ʻe 15, miniti ʻe 20, ē. Pea mo e ngaahi hala ke fakahoko ki ai ʻenau hola. Kae kehe ko e tokanga he ʻoku siʻisiʻi e ngaahi hala ʻoku ngāueʻaki ka ʻoku toe lahi ange ʻa e ngaahi meʻalele ʻi Tonga ni. Naʻe kau ʻa Tonga ni hono taukaveʻi ʻa e kaveinga ko ia ki he pule ʻa e lao mo e maluʻi e totonu ko ia ʻa e tangata ʻi he fakatahaʻanga kau minisitā lao ʻo e ngaahi fonua Kominiueli ʻa ia naʻe fai eni he ʻaho ʻe tolu ʻi Mauritius, pea naʻe kau atu ki ai ʻa Tonga ni ʻa ia ko e ʻEiki Minisitā Lao ko e ʻEiki Tokoni Palēmia Samiu Kuita Vaipulu. Ko e fakahinohino lao pule ʻa e puleʻanga kae ʻumaʻā foki ʻa e pule lahi ko ia ʻa e Potungāue Fakamaauʻanga. Alice Tupou mo e fakaikiiki. Ko e fakatahaʻanga ko eni naʻe kamata ia ʻi he Tūsite ko hono 22 mo e kaveinga ke fakaivia e fengāueʻaki fakavahaʻapuleʻanga ʻo fakafou ʻi he pule ko ia ʻa e lao mo e maluʻi totonu ʻa e tangata, ʻa ia naʻe tataki ia ʻe he ʻōfisi ʻo e ʻAteni Seniale ʻo Mauritius. Naʻe aofangatuku ʻaki e fakatahaʻanga ʻa e kau minisitā lao ko ia ʻo e ngaahi fonua Kominiueli ʻa e fokotuʻutuʻu ke fai ha ngaahi ngāue fakafonua ʻa e ngaahi fonua ʻo e Kominiueli ke fakatokangaʻi ai ʻa e lava ko ia ke vahevahe tatau ʻa e fakamaau totonu maʻa e kakai kotoa pē ʻi he taʻu 2030. Ko e kaveinga ʻo e taʻu ni naʻa ne ʻomai ai ʻa e tuʻunga ko ia ki he kau minisitā lao mei he ngaahi fonua Kominiueli ʻa e vahevahe ʻo e tukupā ki he ngaahi moʻoniʻi meʻa hangē ko e angatonu, fakamaau totonu mo e maluʻi ko ia e totonu ʻo e tangata, ʻa ia ʻe tokoni ki he ngaahi fonua mēmipa ke lava ʻa e fengāueʻaki ʻi he ngaahi ʻēlia lahi, ʻo kau ki ai ʻa e fakalahi ko ia ki he ngaahi taʻefelotoi, ko e fefakatauʻaki, feliliuaki ʻo e ʻea, ko e anga ko ia e moʻui ʻa e ʻuluʻakau mo e monumanu, ko e ngaahi faihia ko ia ʻi he ʻinitaneti mo e ngaahi ʻēlia kehe pē. Naʻe toe fai foki mo e tokanga ʻi he fakatahaʻanga ni, malumalu pē ʻi he kaveinga ko ia ʻo e taʻu ni, ʻa ia ko hono teke ia ʻo e felotoi Kominiueli mo e fengāueʻaki, kae malava ke fokotuʻu ʻe he kau minisitā lao ha ngaahi fakahinohino mahino ʻi he ngaahi lao kehekehe, ko e pule ko ia ʻa e lao mo e ngaahi kaveinga ʻo e fakamaau totonu ʻe fiemaʻu ʻe he ngaahi fonua mēmipa. Maʻá e ongoongo ʻa e Letiō mo e Televīsone Tonga, ko au Alice Tupou. Kuo tali mālie ʻa e fonua ʻi he ngaahi lelei ʻa e polokalama ngāue tokoni ʻa Siaina ki hono fakafanau ko ia e fanga manu, hangē ko e fakatapu, kae pehē ki hono tō ko ia e fuaʻiʻakau. Kuo hoko ai e polokalama tokoni ko eni ke fakaivia ʻa e kakai ko ia e fonua ki he maʻuʻanga moʻui, pea pehē foki ki he maʻu meʻatokoni moʻui lelei. Vahefonua Tupola mo e fakaikiiki. ʻI he fakamatala ʻa Liliani Falekakala, ko e taha ia e ngaahi faʻē ne tali mālie he tokoni taukei ʻilo ki he faamaʻi ʻo e monumanu, ne malava he tokoni ʻa Siaina ʻo fokotuʻu ʻene faama puaka ke fakatau atu ki he kakai ʻo e fonua ke tokoni ki he maʻuʻanga moʻui hono fāmili, neongo ko e faiako ia ʻi he taha ʻo e ngaahi ʻapiako ʻi Vavaʻu. Naʻa ne pehē ne kamata ʻene faama he taʻu kuo ʻosi pea kuo lauafe e paʻanga kuo hū mai ki hono fāmili ʻo fakafou he faamaʻi ʻo e fanga puaka. Pehē ʻe Falekakala neongo ko ia e pole ʻi hono tauhi e fanga puaka, hangē ko hono fafanga fakaʻaho, ko e tauhi ke maʻa e ʻātakai ʻoku tauhi ai kinautolu, kae pehē ki he siʻisiʻi ʻo e tauhiʻanga vai ki hono fakahoko ʻaki e ngāue ko ia. Ka ʻoku ʻikai tuku ai e vivili hono fāmili ke fakahoko e ngāue ni, koeʻuhi ko e maʻuʻanga paʻanga lelei maʻa e fāmili. Lolotonga ni ne fakahā ia ʻe he ʻōfisa ʻoku ne tokangaekina e Potungāue Ngoue ʻi Vavaʻu, Salesi Kaituʻu, ʻoku fai ai he polokalama tō vesitapolo mo e fuaʻiʻakau ʻa e vahefonua ke maʻu e meatokoni ʻoku fakatupu ivi mo moʻui lelei. Naʻá ne pehē kuo kamata e fokotuʻu ngāue ke tō e fuaʻiʻakau talākoni pe dragon fruit ʻe 30 ʻi he ngaahi ʻapiako takitaha ke fai ai e fānau ako ke kai e moʻui lelei. Pehē ʻe Kaituʻu ko e taha ia e founga ʻoku nau ngaʻunu ki ai ke teke e kai moʻui lelei, ko hono fakaivia e longaʻi fānau ke nau manako ki ai ʻaki e maʻu honau uʻa, ki he ifo ko ia e fuaʻiʻakau talākoni, pea malava ke nau foki honau takitaha ʻapi ʻo teke ʻenau mātuʻa ki hono tō e fuaʻiʻakau ko eni mo e ngaahi fuaʻiʻakau ʻoku tokoni ki he moʻui lelei. Kae kehe ko e polokalama tokoni ko eni ʻa e Puleʻanga Siaina ki hono fakaivia e sekitoa e ngoue mo e monumanu, ne talu hono kamata mei he 2009, ke fakatupulaki ʻa e ʻilo mo e taukei e kakai ʻo e fonua ki he founga fakasaienisi ʻe toe malava ke lelei ange ai e ngoue kae pehē ki he fāmaʻi ko ia ʻo e monumanu ʻi hotau fonua. ʻI heʻene pehē ko e konga hono nima eni ʻo e polokalama ʻoku lolotonga fakahoko, ʻa ia ʻoku nau fengāueʻaki ai mo e Potungāue Ngoue ʻi he tō e vesitapolo, ko e fuaʻiʻakau, kae pehē ki hono fakafanau e puaka, moa, pea mo e pato ʻi he founga taukei pea mo e ʻilo fakasaienisi ʻo onopooni. Mahino pē foki e fakamatala ʻa e pule vaʻa ʻoku ne tokangaekina e fanga monumanu, ʻAna Pifeleti, ki he ongoongo ni, ʻoku ʻaonga e polokalama ngāue ko eni ki he kakai ʻo e fonua ʻo fakatatau ki he ngaahi fakamatala lelei kuo nau maʻu mei he kakai ʻoku nau levanga monū ʻi he faingamālie ko eni. Ne toe pehē ʻe Pifeleti ʻoku monūʻia ʻa Tonga ni he fakahoko ai e polokalama ngāue ko eni, koeʻuhi ko Tonga ni pē mo Fisi he ngaahi fonua ʻo e Pasifiki ʻoku fakahoko ai. Maʻá e ongoongo ʻa e Letiō mo e Televīsone Tonga, ko au Vahefonua Tupola. Kuo aʻusia ʻe Tonga ni e ʻepoku foʻou ʻa hono ngāueʻaki ko ia e milemila veve pelesitiki ki he ngaahi koloa fakameaʻa ʻo hangē ko e hau. Naʻe fakaʻilongaʻi ʻi he fakaʻosinga e uike ʻa e polokalama ni, ʻa ia ne tataki ʻe he polokalama ngāue No Pelesitiki Campaign, pe ko e polokalama eni ʻoku nau tokangaekina e maʻa ko ia ʻa e ʻātakai mo e ʻōseni mei hono ʻuliʻi e ngaahi milemila veve pelesitiki. Liliani Polutele mo e fakaikiiki. ʻI he fakamatala ʻa e tokotaha naʻa ne tokoni ki hono fokotuʻu e polokalama ngāue No Pelesitiki Campaign, ʻEleni Levin Davey, ki he ongoongo ʻa e Letiō mo e Televīsone Tonga, ʻoku ʻikai ke ngata ʻenau ngāue ʻi hono tufi mo hiko e milemila pelesitiki ʻi he ngaahi matāfanga, ka kuo nau aʻusia ʻa e ʻepoki foʻou ko hono ngāueʻaki ʻo e veve milemila pelesitiki ki hono ngaohiʻaki ha ngaahi koloa fakameaʻa maʻa e kakai fefine. ʻOku kau ki heni ʻa e hau, ko e kato maʻa e kakai fefine pehē ki he kofu. Ka fakatātā pē ʻanei ko e foʻi hina pelesitiki. Toʻo leva e foʻi tāpuni ia, mold, tautau ia ʻo hoko foʻi hau. ʻA ia leva ko e ngaahi meʻa naʻe fakatau ʻaki he ʻaho Tokonaki, ko e ngaahi foʻi hau naʻe ngaohiʻaki ʻa e foʻi hina, ʻa e tāpuni pē ʻo e foʻi hina. Toʻo mai leva e foʻi hina ia ʻo hifihifi, ʻo mold leva ia, ngaohiʻaki ia ngaahi ʻū siueli kehe. Toʻo mai leva e kofu pongo, mo e ngaahi kofu tisitisi, mo e ngaahi ʻū veve ko ia, ʻai leva ia ʻo fakahanga mai e lanu siliva ki tuʻa, ʻo tuitui takai ngaohiʻaki ia e, fakatapa ngaohiʻaki ia e kato. Ngaohiʻaki he niʻihi e ngaahi ʻū pelesitiki ko eni ko ē ki he ngaahi filimi, mo e ngaahi ʻū meʻa ko ia ngaohiʻaki e ī. Ko e ngaahi ʻū fakakaukau ko ē naʻe ʻomai ko ē ʻe hotau kāinga ko e ngaahi fakakaukau naʻe fakaʻofoʻofa ʻaupito mahino ai ʻa e talēniti ia ko eni ko hotau kakai, ʻi he taimi ko ē ʻoku tau ngāueʻaki ai ko hotau nima mo ala ko ē ki he ngaahi ʻū meʻa fakameaʻa. Naʻe malava e polokalama fakatau koloa mo e fakaʻaliʻali ko eni ʻa e No Pelesitiki Campaign ʻi he ʻaho Tokonaki ʻo makatuʻunga ʻi he tokoni fakapaʻanga ʻa e ʻŌfisi Fakatalafekau Lahi ʻo Pilitānia ʻi Tonga ni. Ko e taha pē eni ʻi he polokalama ngāue, koeʻuhi ko e mahuʻinga ʻa hono toe ngāueʻaki e pelesitiki ke ʻoua te ne ʻuliʻi ʻa e ʻātakai. ʻOku tokanga foki e polokalama ngāue ni ki he mahuʻinga ke tauhi ke maʻa e ʻātakai mo ʻōseni, pea ʻoku nau ngāue fakataha ai mo e ngaahi kupu fekauʻaki. Ko ʻenau hanga tohoakiʻi e tokanga hotau kakai ke kiʻi meʻa siʻisiʻi hangē ko e plastic bag pe ko e fanga kiʻi kofukofu pelesitiki ko ena ʻoku tau ngāue fakaʻaho ʻaki, ka ʻoku ne fai ʻa e maumau lahi ʻi hotau ʻātakai. Ko ʻemau ngāue lahi foki he kamataʻanga ko ʻemau hanga hiko kātoa e veve ko eni ko ē he matāfanga. ʻI heʻemau fai ko eni e hiko veve ko ē he matāfanga, ko e fakakaukau foki ʻoua ʻe tō ki tahi ʻa e ngaahi veve ke ne hanga maumauʻi ʻa e ʻōseni. Naʻa mau fakatokangaʻi ai e ngaahi meʻa ko eni ʻa lahi. Ko ʻemau hiko he ʻaho ni, ko ʻapongipongi pē kuo toe vevea. ʻA ia ʻoku mahino ai ko eni ko e mahuʻinga ʻa hono talatalanoaʻi mo hono akonakiʻi ʻa e ngaahi fakakaukau ko eni ki hotau ngaahi komiunitī. Naʻe talu mei he 2018 e polokalama ʻa e No Pelesitiki Campaign, mo e uki ʻa e kupu kotoa pē ke tokoni ki hono tauhi ʻo e ʻātakai ke maʻa, pehē ki he ʻōseni mei hono ʻuliʻi tupu mei he milemila pelesitiki. Kuo ʻosi ʻi ai e ngaahi kato pehē ki he ngaahi polokalama ki hono fakaivia mo fakaʻaiʻai ʻo e ʻātakai moʻui lelei. Pea ne kamata ʻaneefiafi e kātoanga ʻe Siupeli Koula ʻa e Potungāue ko ia ʻa e Siasi Katolika ki he Taki Moʻui Fakakalisitiane pe ko e ECL. Ko e potungāue eni ʻoku nau tokangaekina e moʻui fakakalisitiane ʻa e fānau Lautohi Faka-Sāpate. Ne kamata ʻaki e ouau misa fakafetaʻi ʻi Tongatapu ni ka ko e fakaikiiki mo Alice Tupou. Ko e kamata eni e kātoanga ʻi Tonga ni, ʻa ia ko e fakafetaʻi e Siasi ʻi he 50 taʻu ʻa hono fokotuʻu e vaʻa ngāue ki hono tokangaekina ʻa e fānau ʻi heʻenau tupu hake ʻi he Siasi, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e ECL. ʻI he fakamatala ʻa e tauhi palokia ʻo Kolonga, Pātele Pauli Taʻai, ki he ongoongo ʻa e Letiō Tonga, naʻa ne pehē ai, ko e kaveinga ʻo Siupeli Koula ʻo e taʻu ni, ko e misa fakafetaʻi pē ʻi he aʻusia ʻe he ECL ʻa e taʻu ko ia ʻo e Siupeli Koula. Ko e vaʻa ngāue ni ʻoku nau akoʻi mo tokangaekina ʻa e moʻui fakakalisitiane ʻa e longaʻi fānau mei heʻenau tupu hake, ʻo aʻu ke nau hū ki he ngaahi akoʻanga kolisi kimuʻa pea nau toki hū ko ia ki he Potungāue ʻo e Lātaki pe ko e Talavou mo e Finemui. Ko e kātoanga ʻo e Siupeli Koula ʻoku tomuʻa fakaʻilongaʻi fakapalokia pea ʻoku kamata Tongatapu ni ʻi he palokia Kolonga. Kuo ʻosi kakato mai e ngaahi tukuimotu ʻi tokelau ʻi hono fakaʻilongaʻi ʻa e Siupeli Koula ʻo e ECL. ʻE toki kātoangaʻi he ʻaho 10 ko ia ʻo Tīsema ʻa e Siupeli Koula ʻaki ʻa e ouau misa fakafetaʻi ʻi he falelotu fakaʻepikopō Malia Tupu ʻImakolata ʻi Maʻufanga. ʻE hoko atu ai pē ki he faiva fakatonga mo e sipoti ʻi he Kolisi ʻApifoʻou. Maʻá e ongoongo ʻa e Letiō mo e Televīsone Tonga, ko au Alice Tupou. Ko e ʻū ongoongo fakalotofonua pē ia, malaʻe ʻo e sipoti hoko mai ʻo ka hili eni. Mālō e lelei, mālō e lava mai ki hotau fale koloa PTH. Mālō e tau kei feʻao mai, ko e vakai eni ki he malaʻe ʻo e sipoti. ʻOku vave pē taimi ke fetaulaki e timi fakafonua Siʻi Hifo he taʻu 20 ʻa Tonga ni, pea mo e timi Siʻi Hifo he taʻu 20 ʻa Haʻamoa. Kuo tuku mai ai e hingoa e timi ʻakapulu fakafonua Siʻi Hifo he taʻu 20 ʻa Tonga ni te nau fakaʻaliʻali ʻi hono talitali ʻa Haʻamoa ʻi he ipu ʻa e ʻOsēnia, ʻe fakahoko he paʻake Teufaiva he hoʻatā efiafi ʻapongipongi. Ko e tesi ʻuluaki eni ʻa e ongo timi pea te na toki vilo fakaʻosi ʻi he fakaʻosinga e uike. Ko e timi te ne ikuna e feʻauhi ni ʻe hū ia ki he feʻauhi ipu ʻa māmani maʻá e ngaahi timi Siʻi Hifo ʻi he taʻu 20 ʻe fakahoko ʻi he taʻu foʻou. ʻA ia ko e anga eni e tuʻu e timi ʻa Tonga ni. Ongo matatolu ko Sonatane Kaufusi mo Roni Vanila, huka Uatesoni ʻOtuvaka kae hū ʻa Sali Lātū mo Paula Faʻosilea. ʻI he ʻotu mui ʻoku ʻi ai ʻa Folau Hola Vea, ko Keihem Kafalava mo Uikelotu ʻAfeaki, kae hafe ʻa Vahaʻikula. Ko e fesi ko Filipe Tongamoa. Ongo kapakau ʻoku ʻi ai ʻa ʻUlukaulupe ʻAkolo mo ʻAtunaisa Folau. Sekeni e kapiteni Manu ʻAhokovi kae senitā Anthony Siale, pea ko e leʻo kolo leva ko Lopeti Kiu. ʻI he sea talifaki ʻoku ʻi ai ʻa Siosiua Sulunga, Breakaway Fīnau, Wesley Fīnau, Owen Fakatava, Tomu Sātini, Feleti ʻInoke, Lisiate Telefoni, pea mo Lisitoni Lātū. Ko e timi leva ʻa Haʻamoa, ʻoku matatolu ai ʻa Junior Sueteni pea mo Calvin Fepuleai, huka ʻa Lelini ʻAfatia, hū ʻa Brennan ʻElisara mo Henry Jiulea Maui. ʻOtu mui ʻoku ʻi ai ʻa Sam ʻAsotasi mo Vasa Faʻatoafe, mo e kapiteni ko Benjamin Faʻavae. Hafe ʻa Tauvanga Kolena, ongo kapakau ʻoku ʻi ai ʻa Reupuna Poloai pea mo Pita Tafili, sekeni ʻa Troy ʻOnosai kae senitā ʻa Christopher ʻAfa Masanga, pea ko e leʻo kolo ʻoku ʻi ai ʻa Weli Tau. Sea talifaki ʻoku ʻi ai ʻa Pesalelei Faiga, Rutolofi Paulo, ʻo Stoizen Kuoi, Sio Vili Tangilima Tuioti, ʻEletise ʻEse, Visesio ʻAmituanai, pea mo ʻAso Maliu Nemaia. ʻE kamata e vaʻinga ni he hoko totonu ʻa e 3 hoʻatā efiafi ka ʻe fakaava pē he matapā ki he kakai ʻo e fonua ʻi he taimi 10 pongipongi ʻi he paʻake Teufaiva. Te vakai mo e ngaahi talanoa lalahi ʻo e ʻaho. Tāpuni e Fale Alea ʻo Tonga he ʻaho 8 ko ia ʻo Tīsema, ʻa ia ko e ʻaho Tuʻapulelulu ʻo e uike kahaʻu. Tohi tangi ʻa e niʻihi ko ia mei he ngaahi kautaha langa fekauʻaki pea mo e fiemaʻu ko ia ke fakalahi e paʻanga ʻoku vaheʻi ange ki he ngāue ʻoku nau fai, ko e langa ko ia e ngaahi fale hili ange fakaevaha ʻi Sānuali. Pea ʻikai poupouʻi eni e ngaahi fonua tuʻumālie ange ʻa e taumuʻa e ngaahi fonua iiki mo kei langalanga hake kau ai ʻa Tonga ni ke taʻotaʻofi e ngaahi uesia ʻoku hoko ki he ʻātakai. Ko e kakato pē hoʻomou ʻū ongoongo mei he Letiō kae ʻumaʻā foki ʻa e Televīsone Tonga ki he houa ni, mo e fakaʻamu naʻa tau ʻoatu ia ki he loto fale kotoa pē. Fakamanatu atu ki haʻo ongoongo, fetuʻutaki mai ki he fika telefoni ko e 235556, pe ko hoʻo vakaiʻi ko ia ʻemau website ko e tonga-broadcasting.net. Fakamālō atu he tau kei feʻao mai, mou meʻa ā.